Santai. Eh, sorry. Ya. Memang mau kemana sih? Oh, mau keliling-liling. Loh, nggak takut nyasar? Ya nggak bakal nyasar. Kok yakin? Oh, yakin banget di dunia. Iya. Orang jalan-jalannya muter doang dari situ. Situ, situ. Baliknya nembusnya sini lagi. Oh, jadi nggak jauh-jauh ya? Ya, jauh-jauh sih ntar gampang deh kalau misalnya udah beberapa hari. Kalau udah tahu situ. Saya anaknya Bang Jali. Jadi ceritanya kita masuk TV nih. Iya kan tadi udah dibilang masuk TV tuh. Masuk TV. Mau dadah-dadah dulu. Oh ya, cihuy deh. Ih, emang dah ya. TPI emang oke dah bener ya. Oh. Kita udah dikasih jalan-jalan masuk TV lagi tuh. Aduh, gimana gitu ya balas dendamnya. Ya ampun. Ya Ya elah. malu, belum lipan Stephen, belum bedakan udah dimasukin TV-nya malu. Ya elah. Eh, lu Apa namanya juga darurat. Eh, darurat, emangnya korban banjir apa darurat? Gimana ya? Coba. Terapa kata tetangga kita? Kalau ngeliat tampang kita pada acak-acak kayak gini, coba. Si Lisa kelihatan ya. Keren amat. Malu coba. Udah, nggak usah malu. Jangan buruk muka, kamera disalahkan. Ya. Oke, nggak usah malu, ya. Kan sudah besar, ya. Ya. Ya elah. Terus gimana nih rasanya ya? Semuanya pasti senang ya. Iya dong. Terus kalau Polisa gimana? Senang? Kalau Ayu sih seneng banget lah ya bisa jalan-jalan ke Australia. Iya, walaupun mesti ke Australia itu Ayu mesti jual benda-benda emas dulu ya. Ini kan kalian ceritanya terpilih sebagai keluarga harmonis Indonesia. Iya, betul. Yang sebenarnya tuh betul-betul harmonis apa? Nggak tahu dah tuh Mas. Saya juga bingung. Kok kita, keluarga kita bisa kepilih sebagai keluarga terharmonis se-Indonesia? Padahal kan Ayu, Umi sama Puput sering berantem di rumah. Itu bisa kepilih Mas. Berantem-berantem dikit pan kagak nape lah jreng. Jamak aja. Ibarat sendok sama garpu sepiring berdua lah jreng. Ya. Gitu ya. Iya. Yang penting kan saling menyayangi. Iya saling menyayangi. Betul. Iya gak Bang? Siapa? Kita. Kapan? Sekarang. Oh, ancuy. Awa juga. Kalau Puput gimana? Puput Kalau gimana? Ayah senang banget deh. Pas mau dikasih tahu daftar dia jalan-jalan ke Australia tuh, sampai kagak bisa tidur ya. Ya Bang ya. Iya, soalnya banyak nyamuk. Bukan, soalnya Bang Umi tidurnya ngorok sih kayak dinosaurus. Rekam, rekam Mas. Mas, ntar tuh dialognya Puput yang tadi itu hapus aja ya Mas ya. Soalnya menjatuhkan pasaran. Ya itu kelihatannya bisnya sudah datang tuh. Bisnya. Ya. Silakan ke sana Mas, dulu. sana dulu Mas. Ya. Ayo dorong. Ayo Din, pelan-pelan Din. Kabelnya ketarik-tarik. Ya. Ayo Din, buruan Din. Ayo Put. Rekam terus. Pemirsa TPI, demikianlah tadi keluarga Bang Jali CS yang akan memulai perjalanan wisata mereka di kota Brisbane hari ini. Ya, kota Brisbane yang indah ini dengan penduduk hanya 1.327.000 orang dari 3 juta penduduk Queensland terasa sepi jika dibandingkan kota Jakarta yang berpenduduk 12 juta orang pada siang hari dan 8 juta pada malam hari. 4 jutanya pada menyingkir ke Jabodetabek. Oke? Mulai hari ini saya akan mengintil terus keluarga Bang Jali. Pokoknya ikuti terus, oke? Yuk. Lah, ada di depan apartemen tempat menginap keluarga Bang Jali CS. Sore ini mereka memiliki rencana untuk JJS alias jalan-jalan sore. Ya, kota Brisbane di sore hari memang indah sekali. Dengan penduduk yang sedikit dan luas wilayah sekitar 1.728.000 kilometer persegi atau sama dengan luas gabungan negara-negara Prancis, Jerman, Italia, dan Spanyol daratan serta Belgia, kota ini menjadi terasa sangat sepi sekali. Namun kehidupan terus berjalan dengan baik, kotanya begitu bersih dan indah, penduduknya ramah-ramah, tepat sekali untuk tempat berwisata. Ya, tampaknya mereka sekarang sudah mulai keluar dari apartemen dengan wajah ceria dan kelihatannya mereka betul-betul menikmati sekali sore hari ini. Selamat sore, Bang Jali CS. Iya. Halo. Di bandara tadi nih. Iya. Aduh, salaman semua nih kayak lebaran ya. Aman dong. Ah. Di sini. Ya, saya kan sedang menunggu Bang Jali. Saya baca di jadwalnya sore ini katanya mau JJS ya? Iya, jalan-jalan santai. Sore. Ya. Memang mau kemana sih? Ah, oh mau keliling-liling. Loh, nggak takut nyasar? Ya nggak bakal nyasar. Kok yakin? Oh yakin banget di dunia. Iya. Orang jalan-jalannya muter doang dari situ, situ, situ. Baliknya nembusnya sini lagi. Oh, jadi nggak jauh-jauh ya? Ya jauh-jauh sih ntar gampang deh kalau misalnya udah beberapa hari. Kalau udah tahu situasi. Oh gitu. Terus ada rencana mau belanja-belanja apa? Belanja, iya. Shopping. Mau ini beli bule buat oleh-oleh. Iya. Bule kan di Indonesia banyak. Lah, kok banyak? Lah bule, Pak Le. Oh iya. Yang rambutnya kuning nih mah. Oh, Nggak bisa dibeli. bule jangan dibeli. Jangan aja. Jauh soalnya beli ya. Mahal. Kalau Kong Sanusi apa? Pengen beli blue jean. Aduh, udah tua kok masih suka blue jeans. Biar ngerok gitu. Oh, gitu ya. Semuanya seneng ya ini ya? Di apartemen ya? Sekali. Ini ibunya nggak bingung? Enggak. Dengan peralatan modern di apartemen? Oh, kalau saya sih ya sedikit-sedikit lah. Kok sedikit-sedikit? Iya, soalnya gimana ya? Sebagian tuh sudah menyatu dengan jiwa saya. Oh gitu, jadi sudah ngerti peralatan modern di apartemen ya? Ya, enggak juga sih. Cuman udah ada feeling gitu lah pokoknya. Oh begitu ya. Heeh. Kalau saya sih ini tuh bingung mesin cucinya. Iya Mesin tuh. cuci kok bingung? Cara makainya kagak bisa. Loh itu kan gampang, tinggal kalau ada baju kotor cemplungkan ke dalam mesin cuci, kasih sabun, terus nyalain. Itu nanti ya mencuci sendiri. Loh, emangnya ada itu? Bisa? Hah? Bisa. Cuma jangan dibuka tutupnya, dia berhenti. Karena? Loh, itu kan di dalam itu kan ada orangnya. Ada orangnya. Jadi kalau misalnya dibuka, orangnya malu, lari ke dalam. Loh, kok ada tahu? Emangnya ada pernah ke dalam itu? Loh, saya kan sebelum jadi reporter kerja di dalam mesin cuci. Kayak bunyi geradagan ya. Udah geluduk. Pokoknya jangan dikasih barang yang terlalu berat seperti jeans, jaket. Capek, kesian. Kalau dikasih roti boleh gak, Dek? Boleh. Kalau dikasih duit apa lagi? Oh iya, gitu ya. Tapi pokoknya kalau misalnya pingin nyuci, ya itu kan ada peraturannya. Dibaca aja. Ngerti nggak ngerti ya baca aja. Oh iya, pokoknya baca gitu ya judulnya ya. Pokoknya asal tetap beriman pasti bisa. Oh gitu. Oh, gitu. Nyanyi, Ai bingung nih. Ame entu tuh kerannya tuh. Wah lah kerannya tuh kalau dibuka ada yang panas, ada yang dingin. Kan kita tuh ini ya, buka keran. Kita buka yang ini, yang panas tuh. Lah, sampai belocot nih badan nih, sampai belang-belang semuanya. Iya. Oh, belang-belang di belakangnya. Iya, mau lihat deh. Mau lihat kagak? Lagi masuk TV, Bu. Oh iya, lupa ya. Jangan. Ya. Istilah Iya, ini gimana ya? Udah silakan jalan-jalan. Ya. Semoga sukses dan tidak tersesat. Oh iya deh ya. Dan kembalilah ke jalan yang benar ya, Nak. Bikin aja yuk, Mi. Kita goreng nih di rumah nih. Hah, ayo dah. Kagak ada yang punya nih, ayo dah. Gimana sih Polisa? Anak ayah diajarin kriminal. Kagak ada yang ngawasin ini, Pok. Alah, palingan tuh kalau misalnya kita dapet nih, palingan juga nyak lu tuh yang nomor 1 ngeleboknya. Ih, nih orang kagak di sini kagak di Bojong Kenyot kelakuannya. Saya sih kagak doyan burung merpati. Kalau burung dara sih oke. Ini apaan sih pada rame-rame aja? Udah dong, ini kampung orang kan. Ini nih si Polisa, masa anak ayah mau diajarin ini sih ngambil burung? Ya ilah lu, Lis. Sedari kecil emang tuh kelakuan lu demennya ngeleptok. Mangga pentil aja lu embat. Udah lah, jangan. Ini tuh negeri orang. Semuanya ada peraturannya. Ntar kalau lu ditangkap polisi, gue sih kagak mau nanggung ya. Lagian kalau lu ngambil tuh burung, tuh lihat tuh patung. Ntar lu dikeprak lu sama dia lu. Abang sih dicolek-colek tangannya aja juga. Kenapa lu mau nih? Ambil deh. Ih, bukan begitu, Bu. Ini kayak orang lain dong gitu, ada perhatian gitu, romantis-romantisnya. Cuma kagak ada. Kan enak gitu sore-sore di atas kota Brisbane gitu, Bang. Kayak bulan madu kedua gitu ya. Iya. Iya, pertama kan di Monas.